O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le anganga sa. Amen. Whaonga ina le whai upe tolu sifuru ma le ono ma le whai upe tolu sifuru ma le fitu. Mai le tusi sa whai tauwina ngaluwenga lo na mta upe wha. E whai mamatua o le launga. Whaafufonga o la uto e whai tauwina. O Iosefa foi, ua whaingoa ina le au apostolo pānapa. O lona ubinga pe a whaamtala ina, o le tangata whaamawhanawhana, o le sālevi, o le tangata na whanawi ku Peru. Sa ia te ia le whanua, wa ia whaatauwina, wa au maia foi tupe o le tau, ma tuu mai le au apostolo e puli. O le mnatu au tuo le launga e tusaima le whaasinonga le tusi whaitau waso. O le a oi le ingoa. O le a oi le ingoa. E tofu lava ingoa ua wha ingoa ina ai tātou ma mafu anga. O nisi o ingoa e wha mnatu ai ni mea nā tutupu. O nisi o ingoa e manatu ai ni whai a. Ni whai a wha le a inga. Ni so tanga wha le wou. Wha le nuu ma wha le mawhutanga. E iei fo ingoa e wha mnatu mai ai ni no fuanga tā ua. E peo whanua o a inga. Tūlanga maota ma tūlanga lawa. Ma lai fono maisi. A ofo ina tala whai a ma ngafa o a inga ma tupuanga o Samoa. Tasi lea me whai mapine wha mau. O ingoa po suafa. Le tā ua leo le ingoa. E le ngata e wha manatu ma iaile mea na mafua ma iaile ingoa. Ai siri ei ona wha tā ua le pua ina mai le tangata ua ingoa i se ingoa. Ni mea le lei e tau ave ai le tā ua o le ingoa. O upu e masani o na lafo pe a le lei se mea e whai e si tangata. Se amu ia le a inga ma le nuu e sau wai. O lona winga ua tau le leia le nuu ma le a inga. Ai a wha le tonu o na wha pēr fo i leo upu. Se ua tau wa lea le ngoa le a inga ma le nuu. Ua mai mau le ngoa. I le tusi whai tau o le neitai au. O loo manino ai le tu a inga fo wai ua whai e tangata. Whai mai wa au mai whatasi a lātou mea uma ma tui nātu le au apostolo. E fe soa soani ai le ngaluenga tālai. O nisi o i lātou. Ua whaatau atu a lātou whanua mawhale. O mea tau tino a wale lumana i o ainga. Ai ua le tu ua lava. Ai ua whaatau atu ma tui nātu le tau mo le alii malana ngaluenga. Peo nei loa le whai pua whai ma tātou matua. Se tasi o i lātou nei, o le tangata e ngoi a Iosefa. Whai mai, wa ia whaatau atu lona whanua, ma tui nātu le tau i le awa apostolo lātou te pule ai. O le ngaluenga le leilea le nei tangata, nā suia ai le awa apostolo lona ingoa Iosefa i a pānapa. O lona winga, o le tangata whaamawhanawhana. Manino lava i le nei suinga le whaamoe moe o lona wala awina. O ia o se tangata whaamawhanawhana i e o mawhatia ona o le tala leia ke wiso. Le tu a inga whaamawhanawhana le leilea. E le na o upu. A o ngā luenga o upu. Ai o loa fi mai foi le suingo ingoa. Le alofa whaamawhanawhana o le atua i ona tangata mawhatia. E le tūlafo ina lava i le atua o na tangata. E mana tua pea ma whata ua ina le ngoa pānapa, ona o lana ngaluenga le lei na whaia mole ati na ina o le tala le lei. Ua tau le lei ai le ngoa o lona tupuanga, o le sālevi. Ua tau le lei ai foi le ngoa o le nuu na whanau ai. O ku Peru. O le whātau ina, o le whaia le tangata wa ingoa i se ingoa.
Oni mea le lei e tau ave ina ai le tā ua o le ingoa. Tu tātou atu nuu i le nei tai au. Tofu lava i tātou mai ngoa, ua whai ngoa ina ai tātou e nei o tātou mātua. O i ngoa e iei mafu anga le lei ma le tā ua. Na mafua ai o na whai ngoa i tātou. Ai asu afa matai. Ua whaasu afa ina ai lo tau mamalu e a inga manu. O whae a ea ia a inga manu. A o le whi au. E le na o na whai masu afa tau abe e sa ili ai mamalu. Ai o suafa e whaatele ina ai se soifua au auna mo a inga manu. Ai maise le ngalu e ngā le atua. O le whi au foi lea mo alo ma whanau o le tātou watunu. Whale tonu mai loa se tupulanga. O fe siri lava tangata. O ai le ingoa. O ai ni ona mātua o fea sona nuu. O le ale e kale sia e lotu ai. Le whanau. Tupulanga. Whai se mea le lei o lo ingoa. E tau le lei ai o mātua ma lou ainga. Lou nuu ma lau e kale sia. Lea foi ua whaminatu mai le whi aua le tala le lei. Aua nei ngalo. O i tātou uma na whai ngoa e le atua o lona nuu. O lana whanau. E whanau lea na toi whamanino ia o onga i Yesu. O i tātou na i leanga sala. Ai ua toi a vea ma whanau a le atua. E peo na mori mau le whai evangelia o Ioani. O i lātou uma o e talia Yesu ma whaatua tua i lona suafa. Wa ave iai le manuia. O le avea leo i lātou ma whanau a le atua. O i lātou e leo le toto na whanau ai. E leo le mana o le tino. E leo le loto foi o le tangata. A o le atua lava. O le whaingoina o i tātou o whanau a le atua. O le wha moe lea. Ia whai mau au na wha maoni i le atua malona finangalo. Tātou wha malolosi. Ua umona whetalai le atua. Na te le tu la fua ina lava i tātou. O ani whaingatā ma wha anoa noanga. Na o le atua lava na te wha maa whanawhana. O le maliu ma le toe tū manu malo Yesu Kiriso. Na fuai o na whai ngoa ina i tātou o le whanau a le atua. Pe a whai tātou te tū mau pea i le whaatua tua. Ma le tali tonu i lona maliu ma lona toi tū manu malo. Ono Yesu. Amen. Tātou pe pese i le atua i le pese ua saunia.